райсом хорз! Ацы фӕззыгон цыппӕрӕмы уӕ уазджытӕ уыдзыстӕм мах Тауытты Арсен ӕмӕ Ольга Земерова. Цы загъдӕй кодтай, Арсен, фӕззыгон райсом? Ӕппындӕр дӕм ницы кӕсы ацы боны ви? Цӕуыннӕ мӕм кӕсы? Уӕлдайдӕр та фӕззӕг бӕрӕгбӕттӕй хъӕздыг куы уа, уӕд. Афтӕмӕй Ног азы къӕсӕрыл дӕр балӕудзыстӕм. Хӕдӕгай, Шотландийы Ног аз бӕрӕг кӕндзысты махӕй тагъддӕр 35 октябрӕй фыццӕгӕм ноябрмӕ. Ацы рагон кельтаг бӕрӕгбон баст у тыллӕг ӕмбырд кӕныны райдианимӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстой ацы бонтӕ. Уӕдӕ эфиопиаг Ног аз та фӕстейы аззад фӕбӕрӕгӕй кӕнынц 11 сентябры Юлианы къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ хонынц Энкатуш. Рӕстӕджы ахӕм нымад сӕм хуыздӕр кӕсы. Чи зоны, сӕгдӕр афтӕ у Арсен, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕрцӕн йе мпъузӕн йӕхицӕй. Махмӕ дӕр бӕрӕгбон хӕццӕ кӕндзӕн йӕ рӕстӕгыл. Ныр та уал нӕ эфиры кой бакӕнӕм ӕмӕ нын нӕ уацхӕсджытӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодтой, уымӕ бакӕсӕм. Райсом хорз дӕн Гогычаты Хъазбег, абон кӕнӕм англисаг аходӕн. Тӕккӕ райсдзыстӕм бекон, ус хъӕдур, ӕйчытӕ, черри пъамидор, зокъотӕ ма сливочный масло цӕхӕрадон кӕрдӕгимӕ хӕццӕ. Мӕ иу гыццыл дзы ныккодтон нуры. Ноджы нӕ аходӕн уыдзӕни тостимӕ. Уыцы тост ныхъхъус кӕндзыстӕм ӕмӕ маслоимӕ байсӕрдзыстӕм. Ныллыг кӕнӕм нӕ пъамидортӕ. Дарддӕр алыг кӕнӕм зокъотӕ. Аходӕн вӕййы тынг пайда. Аходӕн куы нӕ бахӕрай, уӕд ӕнӕхъӕн бон дӕм нӕ уыдзӕни тых, ӕмӕ дӕ бон ницы уыдзӕни скӕнын. Тӕккӕ баппардзыстӕм нӕ бекон, жаритӕ кӕнӕм ӕмӕ иу гыццылӕй авӕрӕм, цӕмӕ ма уа ахӕм тӕвд. Беконы сой нӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма нӕуи дӕр тынг бирӕ сой дзы вӕййы. Нӕ бекон жарит кодтам, Дарддӕр райстыстӕм нӕ зокъотӕ, уыдон дӕр скӕнӕм, сжарить кӕнӕм. Тӕккӕ сковородкӕ иу гыццыл атӕвд уа, ӕмӕ стӕй скӕндзыстӕм уырдӕм. Уалынмӕ нӕ тебӕ стӕвди, мӕ дзулыл рывӕрӕм. Зокъотӕ уже сты конд, мӕ уже сӕ райсӕм тебӕйӕ. Райсӕм сой мӕ ныккӕнӕм тебӕ, цӕмӕн нӕ ӕйчытӕ зарид кӕнӕм. Мӕнӕ ӕйчытӕ райсӕм, мӕ уырдӕм сӕ ныцъӕл кӕнӕм. Иу гыццыл дзы акӕнӕм цӕхх. Дарддӕр райсдзыстӕм нӕ усхъӕдур. Йӕ алыварс ӕркӕндзыстӕм. Ам хӕццӕ ницы хъӕуы кӕнын. Нӕ черри пъамидор райсон, ам сӕрвӕрон иу гыццыл. Нӕ бекон дӕр ӕм нам ӕркӕндзыстӕм. Райсдзыстӕм нӕ кӕрдӕгхуыз масло мӕ байсӕрддзыстӕм нӕ тостыл. Аходӕн у цӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды хӕдзары алчидӕр йӕ бон скӕнын. Уымӕн ӕмӕ у хӕдзары апроб кӕнын скӕнын ӕмӕ бирӕ хӕрӕт. Оля, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, сылгоймагӕн сӕ хуыздӕр хӕлӕрттӕ зынаргъ дуртӕ ӕмӕ згъӕртӕ кӕй сты. Уый та дӕ зӕрдыл цӕмӕ гӕсгӕ ӕрбалӕууыд, Арсен? Мӕнӕ дӕм кӕсын ӕмӕ уыдӕппӕт цыдӕртӕ дыл уӕздӕр нӕ кӕнынц. А, мӕнӕ адоны кой кӕныс. Разӕгъгӕ, мӕхи дӕр айрох сты, фӕлӕ хуымӕтӕджы мыл не сты Арсен. Разӕгъгӕ сӕ арӕх нӕ фӕдарын, фӕлӕ абон у зӕрингуырды ӕппӕтдунеон бон, ӕмӕ мӕхи уыцы бӕрӕгбонмӕ тынг бацӕттӕ кодтон. Уӕдӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ нӕ абоны эфиры уазӕг та у зӕрингуырд Итазаты Батрадз. Дӕ райсом хорз, Батрадз! Дӕ райсом хорз, Батрадз! Хорз. Утӕппӕт рӕсугъддзинӕдтимӕ цы адӕймагӕн у йӕ цард баст, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райсом дӕр хъуамӕ тынг рӕсугъд маив райдайа. Зӕгъ-ма нын, мӕ нын радзур, дӕ райсом куыд райдайы, уый тыххӕй. Адӕми хузӕн райдайуй. Сагъӕс ӕндӕрхузи фӕуунцӕ, аци бон цӕбӕл бакосон, ци бакос, куд бакосон, ӕндӕр ба ӕмхузӕн фӕуунцӕ. Ӕнӕмӕнгӕ уойбӕрцӕ сузгъӕринттӕмӕ ка кӕсуй, уомӕн сӕумӕ ӕндӕрхузи нечи фӕууй. Фу, сагъӕстӕ, ну, аци бон цӕбӕл бакоса адӕймаг, уомӕ гӕсгӕ. Фӕууй ма дорти хӕццӕ бакосон или къалай хӕццӕ бакосон. Мӕ зӕгъӕн ис, куы райхъал уай, уӕд нӕмӕн хъуамӕ исты рӕсугъддзинадыл сымбӕлай, кӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, музӕ исты дӕм ӕрбацӕуа. Уый дӕ фӕндырис фендзынӕ ма, например, ке фенӕ уый къалай цӕмӕй искӕнӕ нинфтӕ кӕнун фӕгъгъӕуй. Кудӕй балдӕрдтӕ мӕнӕ хачы дӕсниадӕ зӕгӕрайстӕн? Еуӕндӕсемӕ класси ма фӕххудтонцӕ кесӕт Толикмӕ, рухсагад нӕбалӕй, ма кум бахудтонцӕ, баминӕвдиса куд рисовать кӕнгӕй, лепить куд кӕнгӕй, металли хӕццӕ куд архайун гъӕуй, ма городмӕ рацудан художественное училище Масламика Джанаевама, ма баймӕ Поступить има скодтон. Ма уым ба уже декоративно-прикладное искусством бацудтан, то художественная обработка металлом. Ма уым уже ахур кодтонцӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ ба фулдӕр чи цӕуй, дорти хӕццӕ архайун ӕви ӕфсенаги хӕццӕ? Уолдай ес ӕфсенаг ӕ дортӕй нӕ федауй. Дор си гъӕуама уа, цӕмӕй рӕсугъддӕр куд уа. Майер ис зӕгъӕн ӕмӕ дӕ дӕсныйад у аивадимӕ баст нӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуамӕ уым цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ дӕр уа, алыхуызӕн сызгъӕринтӕ кӕрӕдзимӕ куыд хъуамӕ бӕттай, алыхуызон дуртӕ ӕмӕ уыдӕтты тыххӕй дӕр ма бӕлвырддӕр зӕгъ. Куыд ӕрхъуыды кӕныс, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы къухдарӕн кӕнӕ хъусцӕджытӕ скӕнон, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыды дӕм куыд ӕрцӕуы? Фӕбадун ма фӕнифтӕ кӕнун, берӕ сагъӕс кӕнун ма ку нифтӕ кӕнун, то бӕрӕг фӕууй кӕндзӕнӕн еу. Уотемӕй райгуруй ечи гъуди? Гъуди райгуруй ма къалай кӕнун уже байдайун. Ӕвӕццӕгӕн, уый мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц фантази, зӕгъгӕ, хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг адӕймагмӕ, нӕ? Ӕнӕмӕнг раст зӕгъыс, Оля. Батрадз, дӕ зӕрдӕмӕ ба кӕчи фулдӕр куст цӕуй дӕхе куститӕй? Хенур зӕгъӕ, мӕнӕ мӕ зӕрди ӕрлӕууй хечи куст. Ма еунӕг ювелиркӕ нӕ фӕккӕнун, ма зин зӕгъӕн мин ӕй. Хенур мӕнӕ кӕсун дӕ къохбӕл дӕр ес дӕ куститӕй, е ӕвӕджи дӕхе куститӕй. О, мӕхе кустӕнцӕ. Моемӕ дӕр куыд уынӕм, Батрадз бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ӕрбахаста. Мӕртӕккӕ хӕстӕгдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр уыдоны тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнг аныхас кӕндзыстӕм, Оля, ӕвӕццӕгӕн дзы махӕн дӕр лӕвӕрттӕ уыдзӕнис. О, зӕрдӕ дардзыстӕм, Арсен, зӕрдӕ дардзыстӕм. Батрадз, фулдӕр хатт ӕз уотӕ фегъосун, ӕма хенур сузгъӕрийнӕ уа, дортӕй конд уа, хъуамӕ кари адӕймагбӕл гъуамӕ уа. Ӕригӕнттӕбӕл дан нӕ федаунцӕ, е дӕумӕ гӕсгӕ куд ӕй, раст ӕй ечи гъуддаг? Цӕмӕ федаунцӕ? Раздӕр нӕ федта, раздӕр хецӕртӕ дардтонцӕ и кадгундӕр адтӕй. Нури рӕстӕги ба ӕнгъезуй уже дарун дӕр кӕстӕртӕн дӕр. Фудӕй аллихузи хабӕрттӕ ма федауй сӕбӕл. Дӕ хӕстӕгдӕр ӕркӕсӕм ацы рӕсугъддзинӕдтӕм. Батрадз, райс-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адонмӕ мӕ хӕстӕгдӕр сты ацы хъусцӕджытӕ, мӕ сӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр бакӕсӕм, тынг рӕсугъд ӕрттивынц, мӕ ма нын адоны тыххӕй радзур. Уонӕмӕ гӕсгӕ Хиконд, дӕ хиконд сты. Мӕхи Ӕмӕ цавӕр дуртӕ дзы ис уынынӕй, цавӕр сызгъӕрин дзы ис, сызгъӕрин у, урс сызгъӕрин, нӕ? Вырышыны бриллианти хӕцӕнцӕ. Вырышыны бриллиант асландӕр чем ӕцӕг бриллиант. Мартивгӕ та мӕмӕ гӕсгӕ къаддӕр нӕ кӕны. Нӕ кӕны. Уым дӕр афтӕ кӕсы, тынг дзӕбӕх ӕрттивы. Дардӕй дӕр зынынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм дӕр зыны, куыд ӕрттывтытӕ калынц, уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн сӕ цӕстытӕ афтӕ ӕхгӕдтой, ӕвӕццӕгӕн. Хъуыды кӕнынц, кӕм ис ссарын уыцы хъусцӕджытӕ. Мӕнӕ адоны тыххӕй дӕр мӕнӕ цы уӕззау Арсен. Ӕвӕццӕгӕн, иу килойы. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн лӕвар. Батрадз, атӕ дӕхе кондӕн цӕгӕдӕр? Мӕхе кондӕн. Ма цы у, цы нысан кӕны? Зӕгъӕн ис, адон мӕнӕ, зӕгъгӕ, куыд куыст, ай та, куыдӕй фӕзӕгъынц, дӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр у. Зӕрдӕбӕл фулдӕр ӕмбӕлунцӕ хуӕнтӕ. Ӕвзестӕй кондӕй. Ай ӕнцондӕр кӕнӕн ӕй ӕви? На, ӕнцондӕр кӕнӕн нӕй, хузӕн ӕнцӕ дӕр кустӕй. Фал цидӕр фулдӕр зӕрдӕбӕл фембӕлуй. Ирадон къухыл даргӕ сты, нӕ? Фӕдарынц сӕ, нӕ? Черепты беретӕ уарзунцӕ. Нам та цавӕр дур ис? Бриллиант ба. Бриллиант, ну. Мӕнӕ сырх дур дӕр дзы ис. Уый та иба гранат. Гранат, иба гранат. Батрадз, афӕрсын мӕ фӕнды. Ӕртӕккӕ, куыд загътам, афтӕмӕй Бирӕ адӕмтӕ ӕмӕ бирӕ ӕрыгӕттӕ фылдӕр бижутери фӕисынц. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр разӕгъгӕйӕ къаддӕр сызгъӕринтӕ уарзын бижутерийӕ. Нӕ зонын, цӕмӕ гӕсгӕ у, куыддӕр мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма уыцы кары нӕ дӕн, цӕмӕй сызгъӕринтӕ дарон бирӕ. Ӕмӕ дӕумӕ та цавӕр кар адӕм арӕхдӕр ӕрбацӕуынц, стӕй арӕхдӕр цы фӕисынц? Карӕм аллихузи ӕрбацӕунцӕ кӕстӕрӕй хестӕрӕй, бижутери асландӕрӕй ма бижутери ку нӕбал базадӕй, рагӕлдзӕн ӕнцондӕрӕй, чем сугъзӕрийнӕ дзаума. Уый йын барын, фӕлӕ ӕз дын мӕхицӕй дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕмӕ, зӕгъгӕ, ис сызгъӕринтӕ. Нӕ, фӕлӕ удӕппӕт сызгъӕринӕй ис фылдӕр равзардзынӕн бижутеримӕ, уый скӕндзынӕн. Нӕ зонын, ӕрцӕимӕ баст у, фӕлӕ мын куыддӕр мӕхи ӕвзӕр фӕхатын куы скӕнын сызгъӕрин, уӕд. Зӕрдӕбӕл не мбӕлунцӕ мӕ уой туххӕй. Уый хузӕн дӕ бижутери хузӕн дин ку унцӕ, уоцӕ дардзӕнӕ. Еу мӕнкъи ӕндӕр хузи фӕууй, ма уомӕ гӕсгӕ еу бижутери бижутери ма бери фагӕ нӕй, ма уомӕ гӕсгӕ. Нур фулдӕр ба чи фӕййагорунцӕ адӕм? Ӕма цавӕр кар адӕм арӕхдӕр бацӕунцӕ? Аллихузи карӕн фӕуунцӕ. В основном нур ка цӕуй дууӕ бренди, ну, цалдӕр бренди нцӕ ма. Уыдонмӕ хӕстӕг скӕныс къухдарӕнтӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Къухӕнтӕ скӕнӕм. Ӕмӕ сызгъӕрины кой кӕнӕм, нӕ, ӕмӕ урс сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист тынг сты кӕрӕдзимӕ хӕстӕг хуызмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иртасыс бӕлвырддӕр, о, фӕлӕ цӕстӕй бакӕсгӕ, уӕд цыма иухуызон сты. Ис уӕлдай, зӕгъгӕ, аргъӕй уӕлдай у. Аргъӕй уӕлдай ес урс сызгъӕринӕ ӕви мӕнӕ бур сызгъӕринӕ кӕй фӕхонунцӕ, уонӕй? Хъазардӕри сыгъзӕринӕ. Хъӕу хъазардӕри. Урс хъазардӕри. О, на, серебро, серебро уӕддӕр бӕрӕг фӕууй. Сыгъзӕрин ма ӕмхуызон цы куы искӕнай, уӕддӕр вес дӕр ӕндӕр хузи фӕууй, йӕ бакаст ӕндӕр уӕддӕр. Мӕйырдӕм исчи куы рбацӕуы, уӕд сын сӕ хъуыдытӕ сын фӕивын кӕныс, зӕгъгӕ, ӕви куыд сӕ фӕфӕнды, ӕрмӕстдӕр афтӕ фӕкӕныс ӕрмӕг? Фондз ӕрбацӕунцӕ ма нӕ фӕззонуд ци сӕ фӕгъгъӕуй ма фӕсин зӕгъун, натӕ хуӕздӕр уодзӕй. Нӕ ӕнгъезуй скӕнун, айдавӕй скӕнун, кином нӕ скӕнун. Ма уже ӕрцӕуӕн еумӕ естӕмӕ, ма уой уже кӕнун байдайӕн. Ӕцӕг хӕзнаты кой куы кӕнӕм, уӕд уыдонмӕ хауы нӕ гербыл цы сырд ис, уый дӕр. Фыранкӕй зӕгъын. Хъыгагӕн, хаст ӕрцыд Сырх чиныгмӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы 99 сырды йеддӕмӕ нал ис. Дунейы та 2-3 минӕй фылдӕр не сты. Стыр гӕдыйӕн йӕ дӕргъ у 140 сантиметры, йӕ уӕз та 35 килограммы. Стӕй ма Оля хӕхты кӕй цӕры, стӕй ӕцӕгады кӕй у бӕрӕг дӕр дары йӕ миниуджытӕй. Фыранк тынг уарзы гӕппытӕ кӕнын, ӕмӕ йын уыцы хъуыддаджы стыр ӕххуыс йӕ къӕдзил. Цудын ӕмӕ йӕ хауын нӕ уадзы. Арсен, зӕгъ-ма, цавӕр налхъуыт-налмастӕ зоныс? Куыд цавӕр, мӕнӕ агъуыст чи вӕййы, рухс иннӕрдӕм кӕм ахизы, ахӕмтӕ. Уымӕй раст дӕ, арӕхдӕр ахӕмтӕ сты. Хуызджын дуртӕ та стӕмдӕр хатт ис фенӕн. Ӕрдзы дӕр арӕх не мбӕлынц, уымӕ гӕсгӕ саргъ дӕр тынг бӕрзонд у. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ ӕппӕты зынаргъдӕр налхъуыт-налмасы хицау уыд Шлома Мусаиф. Дуры уӕз у фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ иуӕндӕс сӕдӕйӕм хайы караты. Йӕ аргъ та, зӕгъынц, дыууын милуанӕй долларӕй фылдӕр. Цытӕ дзурыс, Оля? Цом ма уый фӕлтау нӕ уазӕгимӕ дарддӕр аныхас кӕнӕм. Аныхас кӕнӕм. Ам та стӕм Батрадз. Емӕ Арсен куыдтӕм кӕсы, сылгоймагӕн хуыздӕр лӕвар цавӕр уаид ӕртӕккӕ? Стырдӕр дуртимӕ, стырдӕр сызгъӕринимӕ, зӕгъӕм, ӕви къаддӕр хъусцӕджытӕ ӕмӕ тынг ӕрттивой, зӕгъгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къаддӕр ӕмӕ тынгдӕр куыд ӕрттивой, афтӕ. Ӕрмӕст дзы стыр дуртӕ куыд уа, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Стыр дуртӕ, ӕвӕццӕгӕн, налхъуыт налмастӕ, нӕ? Сызгъӕрин дзы хъуамӕ гыццылдӕр уа, дуртӕ та хъуамӕ стыр уой. Ӕмӕ мӕ ӕрттивой, нӕ, ардыгӕй. Батрадз, ды ба куыд хъуыды кӕныс? Адӕймаги смотря цавӕр аллихузи фӕуунцӕ. Фӕууй ма мӕнкъетӕ уарзунцӕ, устуртӕ уарзунцӕ ма Майор, зӕгъӕм, ды алы бӕрӕгбӕттӕм дӕр фӕкӕныс сызгъӕринтӕ, нӕ? Бирӕ адӕм дӕм ӕрбацӕуы. Мӕ ис адих кӕнын, зӕгъгӕ, гуырӕн бонмӕ иу хуызы сызгъӕрин ӕлхӕнынц, чындзӕхсӕвмӕ иннӕ хуызы. Раиртас ма нын сӕ. День рождения ӕндӕр хузи фелхӕнунцӕ. Годи ку фӕууй биццеуӕн кизгӕн, уомӕн дӕр. Уымӕ цахӕмтӕ, Ерман бӕлвырддӕр. Годиккӕн биццеуӕн ку фӕууй, в основном кулон, Уасгергимӕ табун вот, или кента браслет. Кизгӕн ба мадӕ Майрӕн кенӕ апи, скифский апи. Свадьбамӕ дӕр, свадьба уже комплект, къухдарӕнтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ум бӕркадджындӕр, стырдӕр, цас стырдӕр уыйас. Аллихузи фонсы, уымӕ гӕсгӕ бюджеты дӕр фӕзавис кӕны адӕймаг цӕйбӕрц хцаймӕ уа. Къух куд амона. Къух куд амона, уымӕ гӕсгӕ. Гъе ба ма дессаг чи кӕсуй Батрадзой, гъе мӕнӕ дортӕ ку райсай, уӕд куд ес рабӕрӕг кӕнӕн ӕма нӕ нӕ бӕззуй ачи дор аба бриллианттӕй? Куд ес бӕрӕг кӕнӕн, а ӕцӕг бриллианттӕй аба нӕй? Иу кастӕй йӕм ис сбӕрӕг кӕнын ӕви дын иу хи сусӕгдзинӕдтӕ ис Дӕхуӕдӕг ибӕл дӕр ес хай, зӕгъгӕ, ӕцӕгӕй? О, ӕнгъезуй базонун, та нури рӕстӕги берӕ дзауматӕ ес, цӕмӕй ӕнгъезуй сбӕрӕг кӕнун, ӕцӕг дор или нӕй. Ма дзаума ку нӕ райесайудтай дӕхи цӕстӕй ба ӕмбӕлуй? О, байзонун ӕнгъезуй. Байзонун. Ма куд базондзӕнӕ? Касти бӕрӕг фӕууй, куд бацӕуа ӕнзтӕ, ку бакоса йӕ хӕццӕ уже вот цӕстӕй ахӕссуй, бӕрӕг фӕууй уже. Алы дурӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи сусӕгдзинад ис. Налхъуыт-налмасимӕ куыд кусгӕ у, янтарь, зӕгъгӕ, сапфир ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдонимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хицӕндзинӕдтӕ ис, нӕ куыд хъӕуы семӕ кусын. Ану али дури хӕццӕ дӕр йӕхи куст ес, кӕмӕндӕр кедр хӕццӕ хъӕбӕр аккуратно косун гъӕуй, фӕлмӕндӕр косун гъӕуй, фудӕй хъӕбӕр ку ниххуӕцай, ку исадзай, вот йӕ бон ӕй расӕттун, фӕккъӕрц кӕндзӕй ма хуарзӕй нецӕмӕй фӕууодзӕй. Ӕнцондӕр ба кӕчи дори хӕццӕ архайӕн Бриллиант. И федардӕр ӕй, и федардӕр ма йӕ хӕццӕ спокойно ӕнгъезуй бакосун. Уӕдта зынаргъдӕр ӕй. Зынаргъдӕр у. Ӕмӕ налхъуыт-налмастӕ алыхуызӕттӕ сты, куыд загътам гыццыл раздӕр, уый. Ды урсӕй уӕлдай ӕндӕр налхъуыт-налмастимӕ куыстай, зӕгъӕм, сау, сырх, бур. Дыууӕ хистӕр куыстон. Уыдон дӕр хибарӕй ис сырӕзын кӕнын? Кедӕрти гъӕуы, кедӕрти ба нӕ. Куыд загътай гыццыл раздӕр, афтӕ ахуырад хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй дуртимӕ кусай, сызгъӕринимӕ кусай, ӕмӕ махӕн дӕр нӕ уацхӕссӕг хӕххон металлургон институтмӕ абалц кодта ӕмӕ аныхас кодта уым уыцы дӕсныйады тыххӕй, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм уӕ хорзӕхӕй. Сымах уый зыдтат ӕмӕ йӕхиуыл хӕцын чи нӕ зоны, стӕй мӕстыгӕр чи у, ахӕм адӕймагӕн йӕ бон зӕрингуырд суӕвын никуы бауыдзӕн. Ацы куыст фӕразондзинад ӕмӕ хъуыдыты сабырдзинад домы. Нӕ республикӕйы ацы специалистты цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕрмӕджытыл аивадон хуызы бакусыны технологиты кафедрӕйы. Ацы куыст ӕнцон нӕу, бирӕ алыхуызон сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис. Махмӕ цӕттӕ кӕнынц дарддӕр згъӕртимӕ чи кусдзӕн, ахӕм студенттӕ. Мах сӕ фыццаджыдӕр ахуыр кӕнӕм ныв кӕнын, уымӕн ма уал бацӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы эскизтӕ. Студенттӕ ахуыр кӕнынц ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕ дӕр. Багаты Дзерассӕ каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультет. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта зӕрингуырты дӕсныйад райсынмӕ дӕр. Ӕмӕ йын бантыст. Ныр ацы ран кусы ахуыргӕнӕгӕй. Студенттӕ йӕ бирӕ уарзынц. Студенты фӕахуыр кӕнын дуримӕ кусын куыд хъӕуы, згъӕртимӕ куыд хъӕуы кусын, къухдарӕн аразгӕ куыд у, стӕй выпиловка, цавӕр технологитӕ базыдтон мӕхӕдӕг, уыцы технологитӕм, уыцы технологитыл сӕ ахуыр кӕнын. Филигрань, чеканка, згъӕртыл артимӕ кусын куыд хъӕуы, паяльникӕй уыцы хабӕрттӕ дӕр дзы ис. Махӕн нӕ факультет уадзы зӕрингуырдтӕ, кӕдон стӕй ацӕуынц кусынмӕ, кӕнӕ нырма чи байдыдта цы куыст кӕнын, ахӕм мастертӕм, кӕнӕ та сӕхӕдӕг бакӕнынц сӕхи мастерскойтӕм, уым фӕкусынц. Гокойты Дзерассӕ нырма у дыккӕгӕм курсы студент. Фарӕстӕм къласы фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы аивадон училищемӕ, ӕрмӕджытыл аивадон хуызы бакусыны технологиты факультетмӕ. Фӕлӕ йӕ фӕндыдис уӕлдӕр ахуырад райсын ӕмӕ сфӕнд кодта Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты йӕ тыхтӕ бавзарын. Ацы дӕсныйад ӕнцон нӕу. Куы нӕ цӕуа дӕ зӕрдӕмӕ, уӕд дын дзы ницы бантысдзӕн, хъуамӕ зӕрдӕйӕ архайай. Мах нӕ ахуыргӕнджытимӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарӕм. Ахуыр куы фӕуон, уӕд мӕ бон у кусын куыд зӕрингуырдӕй, афтӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Ацы фыранкыл куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Баззад ма ӕрмӕст слӕгъз кӕнын, цӕмӕй нӕ дарддӕр сӕрттива. Рӕстӕгы бахъӕуы ӕмткӕй 20 минуты. Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг цымыдис куыст. Ацы факультетмӕ бирӕ абитуриенттӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, лыстӕг куыст кӕнын дзы дзӕвгар кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы дӕсныйад райсынмӕ цӕуынц зӕрингуырты куыст йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн ис, уыдон. Бокоты Карина, Дезекаты Мӕирбег, Митрофанов Максим, сӕрмагондӕй равдысты райсом хорзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ Оля нӕ ӕрмӕг тынг рӕсугъд рауадис. О, тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ дзы базыдтам мах, дуртимӕ куыд кусын хъӕуы, сызгъӕринимӕ куыд кусын хъӕуы, уый мах дӕр гыццыл Батрадз нырыстӕм дӕу хуызӕн зӕрингуырдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз Батразмӕ ацӕудзынӕн ӕмӕ уым йемӕ архайдзынӕн. Абалц кӕн, мӕнӕн дӕр бацамондзынӕ мӕ лӕвӕрттӕ-иу демӕ рахӕсс. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ ма нӕм гыццыл викторинӕ дӕр ис, Оля. Рох ӕй нӕ кӕнӕм. Нӕ, нӕ йӕ рох кӕнӕм. Ӕрдӕбон дурты тыххӕй бирӕ дзырдтам, ӕмӕ мах Арсенимӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам. Ӕмӕ ды дӕр бакӕс уӕртӕ нӕ экранмӕ, ӕмӕ нын зӕгъ, кӕддӕра цавӕр дуртӕ сты, уый. Мӕнӕ фыццаг дур. Янтарь. Янтарь. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, янтарӕй хуыздӕр цавӕр ӕрмӕг уай мӕ рӕсугъддӕр? Стӕй цавӕр карӕн хуыздӕр у янтарь? Хестӕртӕй фӕдарунцӕ уой в основном та уомӕй къухта кисти фӕккӕнунцӕ къухдарӕнтӕ гъосцӕгтӕ. Дарддӕр. Дарддӕр. Мӕнӕй та цавӕр дуртӕ сты? Малахит. Иттӕг раст. Ерман, зӕгъ, малахитӕй та цавӕр хуыздӕр сызгъӕринтӕ кӕнӕ хуыздӕр цӕимӕ фидау сызгъӕринимӕ, ӕвзистимӕ ӕви Малахитӕй бӕлзӕй бирӕ цидӕртӕ кӕнунцӕ. Уонӕй украшение дӕр си фӕккӕнунцӕ, сахат дӕр си фӕккӕнунцӕ, ма малахит рӕсугъддорӕй. Ӕз уынын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕй дӕр кӕрдӕгхуыз у, мӕ ӕвӕццӕгӕн акъуылымпы кӕндзӕн мӕ цы у ай? Ебанин изумруд. Изумруд. Ды йӕ не схӕццӕ кӕндзӕни, цӕуы тынг рӕсугъд. Мӕнӕй та? Ибо гранаты хуызӕнӕй. На, а. Мӕнӕ налхъуыд налмас, сырх. Ой, иттӕг раст. Тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодта йӕхи Арсен. Ис ма дзы, нӕ, цыдӕр. Ебани сапфир. Ой, та у сапфир. Тынг рӕсугъд дур. Майыр сапфир арӕх нӕ фембӕлын сапфирыл афтӕ царды мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн, арӕх нӕ пайда кӕндзынӕ. Кӕнунц, фӕлӕ кӕдзос сапфир хъӕбӕр хъазарӕй ма ӕгасӕй нӕ кӕнунцӕ. Хъӕбӕр Гъеныр ачы дортӕй тӕккӕ хъазардӕр кӕчы дорӕй? Рубин хъазардӕр фӕууй. Кӕдзос дзӕбӕх рубин ку уа, уӕд рагӕй дӕр цӕуй ма паддзахадӕй дардтонцӕ рубин. Ма рубин кадгундӕр ӕй. Ачӕгас дортӕй рубинӕй кадгиндӕр нӕййес? Ес сӕмӕ, фӕлӕ Раздӕры заман. Раздӕри рӕстӕг Ма уый цӕмӕ гӕсгӕ зынарӕн уыдис ӕви цӕмӕн? Паддзахади дорӕй рубин. Ма Ӕвӕццӕгӕн, сырх кӕй у, нӕ, ома мӕнӕ хъӕздыгдзинад, рӕсугъддзинады нысан уый тыххӕй, нӕ? Уӕди рӕстӕги дӕр адтӕй рубин, изумруд та сапфир. Мӕнӕ кӕдкондӕр ка адтӕй, фулдӕр ке Хуызджын дуртӕ, нӕ? Ӕркӕсыс, куыд аивта рӕстӕг, ныртӕккӕ та цас къаддӕр зына, фӕлӕ ӕрттива, уыйас хуыздӕр. Фӕлӕ ма уӕлӕмӕ дӕуӕн та цавӕр дуртӕ фылдӕр цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Маму нӕ зыны, мӕнӕ ма мӕм бакӕс. Мӕн Уыдон цы сты бриллианттӕ? Уӕдӕ? Авай, Батраз, зӕгъай, ата ӕцӕгӕйдӕр бриллианттӕ нцӕ? Идарддӕр тъевун цӕцӕг бриллианти хузӕн. Хузӕн, нӕ? Хузӕн. Зӕрдей мӕхи зӕрингуырдмӕ бацӕттӕ кодтон, мӕ цӕгдуртӕ не скодтон, фӕлӕ мын ам мӕ къухыл дӕр цыдӕртӕ ис, ӕмӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ды бамбардзынӕ. Бижутеритӕ сты. Иууылдӕр нӕ, фӕлӕ сӕ ис. Ам сӕ мӕхӕдӕг дӕр бамбардзынӕн. Зӕрингуырды зортӕ Батрадз бафӕрсон, ды сӕ федтай, куы сӕ кодтон, мӕ уӕлӕ уыд. Тӕккӕ мын райдта, сӕдонӕй кӕцытӕ сты, сӕ кӕцытӕ не сты. Маули, хасык ма цымӕ ркӕсон. Ну, мӕ тут не сыгъзӕрини хузӕн ӕнцӕ, а то ба фулдӕр бижутерии. Иттӕг раст, Батрадз, фӕлӕ ма цыдӕр мӕм ис. Батрадз, ермӕммӕ дӕр мӕнӕ ис дыууӕ ахӕм хъусцӕджыты, куыд сӕ зӕгъӕм, цыппар хъусцӕджы сты, нӕ, фӕлӕ фен мӕнӕ адонӕй кӕцытӕ сты урс сызгъӕрин, кӕцытӕ та сты ӕвзистӕй конд. Батрадз ами цӕмӕй ӕвӕры? Нуртӕккӕ сӕ рахалын кӕндзӕн ӕмӕ хуӕздӕртӕ райетдзӕнӕй. Цӕмӕн та мӕ сӕм мӕ цӕст уӕртӕ ӕрныкъуылдта. Иуырдыгӕй мӕхимӕ мыртивынц. Сӕ зӕгъын мӕхимӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕнон. Ага, лӕмбынӕг сӕм кӕсы тынг, уӕртӕ йӕм каст. Чи зоны, ӕцӕг не сты. Кӕд ма асайдтой, уӕддӕр. Ӕцӕг не сты. Кӕм ис уыйбӕрц ӕхца дӕумӕ, цӕмӕй цӕгтӕ балхӕнай? Раст зӕгъыс, уымӕй кӕцӕй, кӕцӕй. Ну, НАТО хуыздӕр ӕнцӕ, например, чем НАТО. Ӕмӕ цӕмӕй, ӕмӕ цӕмӕй конд сты? Цы дзы цы у? Мӕнӕ ӕвзисти хузӕнӕй. Уый та урс сызгъӕрин, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дур та цавӕр у? Тапази хузӕн, нӕ тапази. Иттӕг раст. Аба жемчуг. Перламутр. Перламутровый жемчуг. Ӕмӕ сӕм ӕркӕсон, Дӕумӕ сӕ нӕ дӕттын, дӕхирдыгӕй сӕ фӕкӕндзынӕ ӕмӕ сӕ искӕмӕн балӕвар кӕн. Ууӕнк дыл нӕй дӕуыл. Батрадз, еныр зӕгъгӕ, хачы фӕндагбӕл ку нӕ рацудайсӕ, уӕд дӕ царди цавӕр фӕндаг равзурстайсӕ? Мӕ бон ин зӕгъуни фудӕй ма цард ӕнӕ кустӕй нӕ уинун. Дӕ цард нӕ уинис? Хачи кустӕй. Фӕсмон ба некӕд ракӕнис? Нӕ, фӕсмон ба нӕ. Некӕд. Фӕсмон кӕнун разӕрцӕмӕ нӕ байтонцӕ кӕнун. О, хӕрзрӕджы райдыдтай, зӕгъыс, нӕ? Раджы нӕ райдыдтай? Раджы нӕ райдыдтон. Арфӕ дин кӕнӕн дӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, кенӕ фӕззевӕг кодтай мӕнӕ эфирмӕ ке рбацудтӕ. Арфӕ дин кӕнӕн. Сымах дӕр мин дзӕбӕх уотӕ. Бузныг дын, Батрадз. Оля, нӕ равдыст кӕронмӕ куыд ӕрхӕццӕ, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Хуыздӕр уӕд афтӕ, Арсен. Абон бирӕ дзырдтам зынаргъ дуртӕ ӕмӕ згъӕрты тыххӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Коко Шанель ӕрхъуыды кӕнын ам ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ уый фыццаг бацамыдта сылгоймӕгтӕн сызгъӕринтӕ ӕмӕ бижутери иумӕ дарыны ӕгъдӕуттӕ. Афтӕ-иу загъта, зынаргъ дуртӕ чи нӕ уарзы, ахӕм сылгоймӕгтӕ дунейы нӕй, дарын сӕ чи нӕ зоны, уыдон та бирӕ сты. Ӕз та ма мӕхицӕй бафтаудзынӕн, уадз ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ цӕстытӕ алкӕддӕр сызгъӕринтау ӕрттивой. Тынг рӕсугъд ӕмӕ раст ныхӕстӕ, Арсен, хӕрзрайсом ут! Хурау уӕм амонд ӕрттивӕд! Фӕйлауй нӕ хуӕнхтӕй дунгӕ, будуртӕй сатӕг хӕссуй. Федауй дӕуӕй кизгӕ мӕ цар. Сау рӕсугъд, дӕумӕ ку дзорун, сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец, кӕми дӕ агорун, гьей. Зони дӕу ке агорун, игъосис мӕ фӕлмӕн зар. Зони кӕнун дӕубӕл ӕнкъард. Сау рӕсугъд, дӕумӕ ку дзорун, сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец, кӕми дӕ агорун, гьей. Сумага нӕ фӕсте уалдзӕг дидинӕгӕй нивулуй, Хорау исодзуй дӕуӕн дӕ кад. Сау рӕсугъд, дӕумӕ ку дзорун, сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец, кӕми дӕ агорун, гьей. Сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт.